Yazlar artık çok sıcak, kışlarsa çok soğuk geçiyor. Kuraklık nedeniyle bahar kavramı neredeyse ortadan kalktı. İşte bu sert mevsimsel geçiş özellikle de bağışıklığı düşük olan çocukların hemen hastalanmasına yol açıyor. Örneğin çocuğun öksürüğü 4 haftadan fazla uzun sürüyorsa buna uzamış öksürük deniliyor. Akla da hemen şu soru geliyor: acaba bu uzamış öksürüğün altına yatan başka bir hastalık olabilir mi? Hocam, hemen size döneceğim. Yanında çocuk hastalıkları uzmanı doçent doktor Bora Baysal var. Evet, cevabı sizde sorunun. Şöyle gerçekten uzamış öksürükler çok sık görülmeye başlandı eski zamanlara göre. Bunların altında genellikle bir enfeksiyon yatıyor. Enfeksiyonlar hem bakteriyel enfeksiyonlar hem viral enfeksiyonlar. Öksürük biraz böyle uzamış şekilde seyredebiliyorlar seyir halinde. Ama tabii sadece enfeksiyona bağlamamak lazım. Enfeksiyonun dışında da bazı faktörler uzamış öksürüğe neden olabiliyor. Bunların altında bazen bir yabancı cisim aspirasyonu, bazen alerjik hastalıklar, astım, koah gibi, bazen tamamen işte akciğerin yeni doğan döneminden itibaren olan yapısal konjenital hastalıkları gibi nedenlerle uzamış öksürükler görebiliyoruz. Peki hocam, aile nasıl anlayacak bunu? Aile bunu anlayamayacak. Uzamış bir öksürük olduğu zaman mutlaka bir doktor muayenesine gelmek gerekiyor. Bir doktorun görmesi gerekiyor. Ben de gördüğüm ve muayene ettiğim hastalara eğer ki altta korkulacak bir şey yoksa sakin olmalarını, bunun biraz daha uzayabileceğini söyleyerek rahatlatmaya çalışıyorum. Hocam, burada da şimdi ciddi bir soru soracağım. Öksürük kesici, öksürük şurupları var ya, şimdi aile onu öksürük zannediyor, kuru öksürük zannediyor. İlaç vermeye, öksürük şuruplarını vermeye devam ediyor. O zaman o hastalığın altında başka bir hastalık yatıyorsa daha ciddi sonuçlar ortaya atabilir mi bu öksürük şurupları kullanmak? Yani öksürük şurubuna bağlı daha kötü sonuçlar olmaz da tabii sonuçta zaman kaybedilebilir. Yani sadece basit öksürük şurubu kullanarak öksürüğü kesmeye çalışmakla zaman kaybedilebilir. O yüzden mutlaka bir doktor kontrolünden geçtikten sonra öksürük şuruplarının doktor tavsiyesiyle kullanılması lazım. Zaten biz de pratikte daha çok bitkisel kaynaklı şeyler kullanıyoruz. Yani öyle öksürüğü tam olarak kesmek değil de biraz daha çocuğu rahatlatmak, biraz daha boğazını rahatlatmak tarzında ilaçlar kullanıyoruz. O zaman son olarak şu çağrı yapalım mı hocam ailelere? Eğer çocukların öksürüğü 4 haftadan fazla sürdüyse hemen bir hekime mi başvurmalılar? Uzamış öksürüklerde kesinlikle bir doktor muayenesi önemli. Başka bir hastalık olup olmadığını saptamaları lazım. Ediyorum hocam. Çok sağ olun bu kıymetli bilgiler dolayısıyla. Evet, çocuk hastalıkları uzmanı doçent doktor Bora Baysal bize uzamış öksürükle ilgili bilgiler verdi. Ne olduğunu anlattı ve altında yatan başka hastalıkların olabileceğini söyledi. Aileleri uyardı diyelim ve bu noktadan sözü size bırakalım.